Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 25 tarík Jun 2025, aijjar hóbor óilde, ziín kemp ot mari Rohingya ókkol asé, itarattún uggúa lidar tulibolla endilla toiyari ókkol gorédde, iínor babote ar UNICEF or torfóttun modot gorá ziín asé, iínore kessú tuillé dé iín, ar Bangladecór kemp ot civil society organization asé dé, iínor kélaf elzam ókkol lagaiyé dé, iínore codified rights ore kenkua goijjé dé iín odda, ziín niki Rohingya ókkol Arkanot asé, itara beca beci duk toklifor hálot loi samna gora foredde, aijja lóti muckil ói zargói dé, iín loiyóre hoiyum buli acá gorí. Hás gorí aikká hodda Mongdo town, Butidong town ot ma asé dé Rohingya híinor ba. Ehá, ziín niki Rohingya ókkol kemp ot mari asé, itarare politically represent goríbolla uggúa lidar hísafe community base kemp ottún tulibolla ar duniyar loiyóre communication zibá niki asé ibáre goríbolla Rohingya koumottún uggúa zimmadar nái buli hoi Bangladecór torfóttun hoiyóre arekbar kemp ot mari kessú endilla zimmadar tulibolla buliyóre campaign ókkol gorér ar Bangladecóttun endilla híinor campaign gorédde híinore detail ókkol collect gorédde yíanor yó dahá zar. Ehá, ziín niki campaign gorér héçe bútore kessú Rohingya ókkole Bangladecór hókumot odda military re kessú dorhás goijjé dé endilla letter ókkol da Bangla mari dahá zar. Ar itarar torfóttun ziín niki subject asé iín óilde Rohingya koumor uggúa noiya committee kemp ot mari banaibolla buliyóre endilla tarar moksod ot mari hás goríyóre tarar torfóttun Rohingya koumor torfóttun request goijjé dé hondilla hoilé, ziín uggúa committee kemp ot mari banaibolla entezam gorór iín nogoijjó, kiyólla hoilé añára ehón cántir sáte kemp ot mari así ar uggúa committee zodi noiya kemp ot mari banadde óite gile cóitan ziín asé iín tham ói uçíbo ar cóitani ham bari zaibogói. Ar yíanolla añárattún lagedde cánti, añárattún onokkáda ocántir zorurot no. Añára Bangladecór hókumotore respect gorí ar añárattún onokkáda kemp ot mari zamila nolager. Hás goríyóre ziín niki endilla committee banaibó, héçe power asé dé ziín kemp ot mari head mazi asé, itarar ódode committee r member ar committee r zimmadar ó ódode head mazi ziín asé iín boni zaibogói. Héçe bút gorí honó faida noóibo. Ar ziín niki endilla tarar torfóttun alok gorí uggúa group banaibó ar endilla kemp ot da Bangladecór hókumotor matar hoórani biyaram ói zaibogói. Ar ziín niki Nobi Usong group buli hoiyóre asé, itarare committee r member der engole yá yó aró beca beci muckil óibo. Ar zibá niki Dil Muhammod hoó, itare dile yó endilla beca beci muckilati hálot óibo. Kiyólla hoilé híte bout dilla zulum gorí kemp ot mari Rohingya koumor thiañ foicá beggín loiyóre kemp ot aái híin Rohingya koumore leadership loibolla buliyóre hossá gorér, héen goilé híin dhoóñr betel óibo. Ar ítare support gorédde beca beci thiañ dekíle fal mariyóre tar uzu fuñde fuñde gúrer. Yíanolla buliyóre añárattún honó uggúa, honó noiya committee kemp ot mari nolager. Ar hás goríyóre ehón head mazi ziín asé hítara óiliyo noóiliyo kemp ot mari head mazigiri goríyóre kemp ore control gorér, ódode committee banaileyó tará control goríbo dé. Kiyólla hoilé éçe oinno kiyé matibolla, abas tulibolla honikké endilla himmot nogoríbo tarár kélaf. Kiyólla tará ehón power fai, thiañ loiyóre, foicá loi endilla Rohingya koumor uore saf diyóre raikké. Ar ehón Rohingya koum ziín niki asé, itará guli gulattún safe asé, ar guli gular cíkar ar nobanaiyó. Ar hás goríyóre añára tuáñráre request gorí de ziín Bangladec asé, itaráre añára bicí fosón gorí, kintu cóitanore zodi zodot dóri gile cóitane Kemor mazé cóitani beca beci goríbo. Ar Dil Muhammod asé de íte edde ar tar membar ziín niki asé ítara yó noiya zamela ókkol beca beci goríbo. Kiyólla Dil Muhammodore añárattún beci dhor lage, íte pawar kemore átor muçor mazé loi félai de yíanolla añárattún beca beci dhor lager. Eén hoiyóre yó óiye, aró añára endilla gorónor mazé añára fozzat iín no sai. Hás goríyore ítarar torfóttun 10 zoinna uggúa komiti banaiyé, íinore añára rijek gorí, ódode tará óiliyo noóiliyo tará ehón dendilla goré endilla gorók. Kemor mazé Ruáingga ókkolor bút lor giyalor buli hoiyóre faltu ham iín gorá no forer. Kiyólla hítara endilla bút dito sailé yó tará baijjaibó, ar zonore ar uggúa uçí dóiti gile ítare yó mari félaibar dómki dibó, iín dhore kemor mazé fozzat no gorónor tún aró iínor bút no gorón bála beci buli hoiyóre endilla kemor Ruáingga ókkole dorhas gorédde yíanor yó dahá za. Há, eçé ziín niki kemor mazé duwá fathi hísafe boinné, ítara MP bonor bóle kemor mazé duwá fathi uggúa de asé Cófiulla buli hoiyóre, zibá niki yar furan endilla forikká asé, forikkár fua, ar íba diyan niki Naikkonsori asé, Naikkonsori mazé uggúa ciyarmen hísafe zimmadari adai goijjíl, ar híbar fua zibá niki Cófiulla hoó íbare ziín bidecóttun endilla Ruáinggar lidar kualadde, ektivist kualadde, hítarar torfóttun Bangladecór mazé estemal goittó, ar híte ehón kemor mazé lidar hísafe ar Ruáingga koumore riprezent hísafe goríbolla endilla rikomend gorédde dahá zar. Ar héçe bútore Cófiulla hoóde íte Bangladecór sitizen, íte Bangali boinné, ar kintu tar baf Bormar óileyo íte ehón Bangladecór mazé Bangladeci sitizen, ar ítattún endilla beca beci pawar ókkol asé, ar íte kemore kontrol goríbolla buliyóre kucíc goré, ar íinore ziín niki bidecór mazé Ruáinggar ektivist odda lidar kualadde ítarar torfóttun riprezent goré. Ehá, ar uggúa fathi óiye de zibá niki endilla Dil Muhammod asé, Dil Muhammodor torfóttun endilla kessú kemor mazi ókkol, moloi ókkol, baade ustad ókkol endilla loiyóre tar torfóttun uggúa kempen goré. Ehá, ziín niki endilla hálot asé, zibá Cófiulla asé, ítar torfóttun hás goríyore Mog bagir loiyó mila zula asé de endilla fothó ókkol endilla bair goijjé, iín bair goijjé de zibá niki endilla Dil Muhammod hoó, Dil Muhammodor ziín niki tarar fise fise duñre de tarar camic ókkol asé, ítarar torfóttun dorhas gorér añárar midiya ókkolore, Cófiulla hoóde íte endilla endilla en hoiyóre hoór. Ar dhákottún zibá niki Dil Muhammod asé, ítar uzu kiyá tarif no gorór en hoi tar camic ókkole añára midiya ókkolore bodilla endilla hoódde dahá zar. Kintu añára tar tarif no gorír de no gorír híin añárattún gorónnan zorurot no. Tará zodi endilla sóiyi ham koumor mazé Ruáingga koumolla buliyóre goródde óite gile añáráre Ruáingga ókkole kemottún hoibó, añára híinor dhithéil sáte tuli fariyum. Kintu tará hoitó hoór buli, tará añárar tarif gorán hoitó hoór buli añára honóttor mazé goríbolla mouka no fai. Ehá, kemor mazé endilla zibá niki Dil Muhammod asé, añárar hóbor mutabek fañs zoinna uggúa komiti banaiyé. Ehá, komiti banaiyé de héçe ziín niki fañs zoinna komiti banaiyé, ek lombor mazé hed mazi Muhammod Ali, zibá niki Bura Siddafarar furan ciyarmen accíl híba, dui lombor mazé endilla Bathon, zibá niki Kuirhali buli hoiyóre asé, yíanor furan ciyarmen accíl, Bathon hoóde híba, tin lombor mazé zibá niki Sóiyod hoó, sair lombor mazé zibá niki Ziyontolir ciyarmen accíl de Muhammod Nur asé, ibá, fañs lombor mazé ziyán niki Garatabilor Nobi Usom buli hoiyóre asé, endilla fañs zoinna uggúa komiti Dil Muhammodor torfóttun banaiyé, ar kessú hoóde 10 zoinna banaiyé, oinno gínor nam no fai, añára fañs zonor faiyé iín. Ehá, kemore kontrol goríbolla, Ruáingga koumore riprezent goríbolla, endilla ódde gile kemore kontrol goríbolla óile ziín niki ehón hoór, iín kafi kiyólla óile taráttu bol asé, foicá asé, thiañ asé, kemore de mone hoi faribó, ar tarare dhoraibó, Ruáingga koume endilla honó hotá muk kúli hoití endilla dhoraibó. Ehá kintu Ruáingga koumore lidar basa foré héen hoilé dhorottún alga óiyore Ruáingga koumolla héndilla lidar Ruáingga koume basibar furafur hók asé. Hók asé de hísafe ítara kemor mazé zaiyóre bút loibolla buliyóre kucíc goré. Ehá, eçé kessúye kessúye hoódde, zibá niki CRPH asé, zibá Daktor Zubair asé, ibáre bút do endilla hoór, endilla hoór don mikká magori dahá zar, kintu mor hotá óilde hás goríyore añárar DVR News or torfóttun endilla detail or sáte beggúnore analyze gorí saá dóite gile Ruáingga koumottú lagedde leader na dictator? Dictator zodi lagedde óite gile ziín niki dahaiti gorér, hoijja der, fosad gorér, itarare banai faribó. Há, lidar lagedde óite gile Rohingya koumottún endilla sádharon uggwá Rohingya fua zibá niki lekáfora goijjé, adot hásilot bála, ar background ó bála. Background hoilé Bormát táite tabbigiri nogoré, baade ugaçagiri nogoré, baade ócurigiri nogoré, ziíne niki endilla koumoré zulúm goré de híin diyai nofaré, koumoré modot goré de endilla fua ówa foribó, fua híba yáni 20 bosór, 30 bosór foijjonto óileyo faribó, endilla ówa foribó, ar endilla fua lekáfora goijjé ówa foribó, beci expert ówa foribó, ar decision making gorí fare de endilla ówa foribó, híbare bos bana lidar hísabe tiya goráibo. Ehá, eçé ze dukkún hoóira ziín niki MP lagi Allah enla ziín niki tiyara, endilla tiyaiyóre Rohingya koumoré guru zogorái hábar, baade yiántu hána hábar, uántu endilla gorér, yían mocuwara gorér, yían campaign gorér, uikká domki der, itara ziín kemor murubbi ókkol asé, zibá lidar beggúne kem 32 canottún basíyore uggwá elómdar cúndor fua, baade kabel, baade endilla koumiyó gosíloi faribó de, endilla uggwá fua beggúne basí. Ze nojuwan ókkol asé itarattún. Baade itara ze niki baijjá asé, endilla yar age óci umuk goijjíl, giya goijjíl, itarar tojuruba din asé, koumoré zulúm goijjíl de, endilla tojuruba no. Koumolla buliyóre bála óibo de tará gorí aiccíl de torika híinottún bála óibo de endilla ódun tojuruba zin asé, híinore e lidar basíbo de ibáre mocuwara dibolla. Ar din niki endilla dhoóñr dhoóñr buli hoiyóre lidar fualar itarattún board member táa foribó. Endilla zibá niki kemottún lidar tulíbo, ibáre mocuwara dibolla board member 40 zon luwa foribó. Foila zibá lidar basíbo, ibá lidar óibo de, bos bana decision making zin asé, in 40 zon híine loibo de. Yáni ki faisala honó hotá gorá forer, e 40 zonor mocuwarar bútore board-e uçíbo, ar híyanore faisala íte goríbo. Ehá endilla goríyore goródde óite gile híyan Rohingya koumor bútore fosad giya zedún asé, híin beggúne hótom ói zaibogói. Kintu foicár bole din niki gorér, endilla zodi goródde óite gile, óde edda uttón, edda uttón, ar dunottu boice ói, en goródde óite gile íte uçí aibó. Ei hísabe híin beca beci halot hóraf dehá zar. Híyanolla ziín niki Rohingya ókkol goríba, hás goríyore átiyar dóijje de party uwa no foribó, pablikor hókumot goré gole pablikottu tula foribó. Híyanolla buliyore leadership odda baade tholoiye bec kom asé. Ehá, ziín niki leadership asé, híin Rohingyar nojuwan ókkolottu uçíle, elómdarottu uçíbo, baade endilla kemottún baade Alkanor bútore ziín niki azadir ham asé, híinore ziín átiyar dóijje de party asé, itara usón goríbo, ar leadership ó itarar bútottu ói faribó. Yáni military edda siyasi alok alok endilla ówa foribó, ehá duniyar dormiyani mane communication táa foribó, collaboration táa foribó, mili zuliyore ham gorá foribó, koumolla ekkán faisala gorá foribó, dóite gile duniyar miliyore zodi faisala goríyore zodi ek abas loiyore, ekkán hotá loiyore demand goré dóite gile, incállah Rohingya koum kamiyab óibo. Ehá, kemor mazé ziín niki Rohingya ókkol asé, itara lekáfora bon gorí felail, yián to, yáni ho class foijjonto forai faribó, kessú tiyañ faiyé buli hoi UNICEF-or torfottún elan goijjé de, yiánor yó zanai diyé. Ehá, ziín niki Fortified Rights buli hoiyóre endilla human rights organization buli hoiyóre Rohingya koumor nam bisiyóre vote bisi tiyañ hamade ziín niki endilla organization Fortified Rights, baade Amnesty International, baade Crisis Group, endilla endilla asé de itara tiyañ hamade itarar torfottún kemor mazé ziín niki civil society organization ókkol asé, itarar torfottún kemor mazé endilla Rohingya koumor uore hótara gorér, ar zulum gorér, ar fosad ókkol foida gorér buli hoiyóre Fortified Rights or torfottún elan goijjé de yiánore. Kemor mazé asé de Rohingya ókkolottún endilla kenkua goijjé de yiánor yó zana giyé. Ar itarar torfottún hoó de kemor mazé ziín niki Bangladecor hókumot asé, itara endilla mozbutir sáte security furafuri diyóre endilla follow gorér ar surveillance gorér ar endilla halotor mazé honó criminal activity tái no fare. Ar ziín niki endilla criminal activity ókkol gorér híin kessú dahait ókkol ziín murar bútottún atikka aiyóre ítara kemottún endilla dóri dóriyóre Rohingya ókkol lizar gorí diye. Ar ziín niki endilla Fortified Rights or torfottún elzam ókkol lagar híin sorasor misá ar tarar tiyañ hozom goríbolla ar duniyar support faibolla ziín niki mozlum ókkol asé, itarare estemal gorí tarare criminal banaibolla buliyóre tarar torfottún kucíc gorédde yiánore sorasor endilla nainsafi ar mozlumor lou loiyóre foicá no hamaiyó, ar tuáñra inore gorá bon goró buli hoiyóre kemottún Rohingyar nojuwan ókkole juab diyé de yiánor yó dahá za. Ehá, ziín niki endilla Bangladecór kemp asé, hás goríyoré Teknaf, Koksbazar elaka asé de zaga iínor mazé Bangladecór security force tákileyó becá beci hálot hóraf ói zargói, ziín niki local community Rohingya baade asé, itarar uore dhoilla bodhoilla mosibot ókkol din bodin aiyér, ar din bodin endilla ziín niki kidnap ókkolor ham asé, kidnapper ókkol asé, dahaiti ókkol asé, itara Rohingya ókkol, baade Bangladeshi ókkol sai saire kidnap ókkol gorér, ar endilla thiañ foicá usúl gorér, ar hítarare murar bútore lizaiyére, luwaiyére, luwaiyére, baade familyttún thiañ ókkol mage. Hás goríyoré ehón endilla zoriya ziín niki ailla ókkol, baade zailla ókkol, Rohingya ókkol, ham goré ókkol, baade zedún niki driver ókkol, baade duainna ókkol, businessman ókkol, zedún asé, hás goríyoré eskulla fuain ódda, ziín niki dahaiti ókkol asé, itara dóri dóriyoré endilla dahaiti gorér, ar murar mari lizaiyóre endilla bafmaré kol goríyoré thiañ ókkol mager. Ar tará hotá óilde thiañ do, yáto duk fo, thiañ do, yáto moro. Ítara bos e diyan hotá hoó. Ar etún ammare zodi dinabar dói gile yáto mari féle, yáto endilla baijjere sés goríyoré zindigi bór lorasora gorí no fare fán. Yiánolla bóliyóre Bangladecór torfóttun special operation mura zaga iínor mazé dui ekzon loi goillé no óibo, fura force loiyóre. Ar ziín niki Teknaf Rohingya refugee area asé de, iínor udda modot loiyóre operation gorí e dahaiti iínore hótom gorónnan ehón zoruri no dói gile, montú endilla ziín niki Bangladecór ziyán niki mini Gazapur buli hoiyóre Gazipuror murat dóri zaibogói, ziyánor mazé honó kanun nái, ar honó ekzonó safe nái, ziyánor mazé zaile mora, zaile dóijja. Endilla ziín niki Teknafor eriyar mura ókkol asé, iíno boni zaibogói, eén hoiyóre endilla becá beci pablik ókkolor torfóttun hoó de yiánor yó dahá zar. Ehá Arkanor mazé ziín niki Rohingya ókkol asé, ítara endilla becá beci dukkór hálotor mazé lorai zoriya honó mikkáttú modot ókkol goittó no der, ar endilla international organization ziín asé, ítarar torfóttun modot gorí no fare de yiánolla bóliyóre hás gorí ziín niki Chokto, Mimbiya, baade Miyo, baade Aikaf, ziín niki asé, endilla IDP camp ókkol boniyóre asé de iínor mazé bidecóttu yó modot gorí no fare, Rohingya ókkol zaiyóre ham hozze gorí hái no fare, yiánolla bóliyóre tará háiti loiti becá beci duk far buli hoiyóre endilla campottún Rohingya ókkole hoó de dahá zar. Ar yar age lóti yóre ziín niki IDP campor mazé ziín WFP ttún modot goittó, ar ziín Mog Bagi de military dormiyani mazé lorai cúru ónor baade NGO da NGO ziín niki asé, ítara 2024 Jun macór lóti yóre hás goríyoré endilla modot gorá bon gorí félaiye. Aijja ek bosór ói giyé goi de, mazottu mazottu endilla kessú tarár endilla representative hísabe aiyóre ziín Mogor organization ókkol asé, ítarar torfóttun endilla modot gorá dito, kintu beggín endilla thaimor uore modot gorí no fare. Ehá Bosbana Aikkafor mazé sailé 11 foijjonto IDP camp asé, ziínor mazé hás gorí 1,24,644 zon foijjonto Rohingya asé. Ehón ettún kessú Malaysia, Thailand, ikká uikká zonor zoriya ehón kula háile 1,40,000 foijjonto táki fare. Eén hoiyóre yó Rohingya ókkole hoór, ar hítara ehón hána finar modot no far de ói gile beca diya hái dai no fariyóre mori zaibo buli hoiyóre endilla Rohingya ókkole hoó de yiánor yó zanai. Ehá, ziín niki endilla Butidong, Ratidong, Mongdo asé, Mongdo iínor mazé yó Mog Bagiye kobza goijjé de hísabe hás goríyoré Rohingya koumor uore Mog Bagiye dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulum gorér, ar zulumor fúañti fúañti Rohingya koumor ziín niki dórmor azadi asé, iínore dólla félaiye, ar hár ekkán mosjid ziín niki gom gom mochúr mochúr asé, iínore báñgi félaiye, fara ókkol báñgi félaiye. Ehá basiyot guragara asé de mosjid iínor mazé yó Mog Bagir bot ókkol táki der de yiánor yó hóbor faa giyé. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla bóliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar montú saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.